Kalon siat pat na hotel nyang ipeusewa sibuleuen 5.000 pat. Hotel toh kuna éh keunan kuna ba peurumoh-peurumoh ju kuinan ju kusewa ju hotel nyang 18 thon dadang maté. Sabab ureueng inong lawét nyoe rata-rata ureueng inong palsu du. Bulée mata palsu. Alis nyoe alis palsu. Bulée mata extension nyan palsu. Oh, palsu. Boh lubô palsu. Ya, nyang ka keunong tah tejek meunoe kan. Alis nyang bajée meutuah nyan inoe rayeuk, inoe ubeuet. Inoe rayeuk. Alis nyang inoe ubeuet, inoe ka rayeuk lom. Alis nyang jak-jak ka laén ka meunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagée hana ureueng seuôt saleuem. Ci taulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Fabidzalika amarana an nafraha wa nashkura biwujudi sayyidil mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'us bi hujjatil balighah wa husnil bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdali khaliqatil insaniyah wa asyrafi suratil jismaniyah wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazaini ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyuna tahta liwa'i fahum minhu wa ilaih wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tab'asu man afnaita wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Buah langkah yang paling utama, mari sama-sama senantiasa geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, yang mana oleh Allah nyang ka lheueh neuutus seorang rasul, yaitu Nabi Muhammad, yang merupakan rahmat bagi sekalian alam. Maka karena demikian, Allah Ta'ala neupeurintah bak geutanyoe untuk senantiasa geutanyoe bersyukur dan geutanyoe senang dengan sebab wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata tidak hadir Rasulullah membawa agama kepada kita, maka sampai dengan detik nyoe, dipastikan geutanyoe tidak akan mengenal mana yang hak itu adalah kebenaran dan mana yang batil itu adalah kebatilan. Sehingga dengan hadir Rasulullah juga kita tahu mana yang ma'ruf, mana yang mungkar. Maka dengan sebab hal demikian, Sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa mengucapkan alhamdulillah sebagai bentuk syukur geutanyoe kepada Allah nyang ka lheueh neuutus Rasulullah dalam kehidupan geutanyoe. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin nyang muktabar, nyang mantong na sidroe sapat teuk. Kemudian takzim ma takrim kepada alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Yang saya muliakan kepada gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe atawa di sekitar nyoe. Yang saya muliakan kepada Teungku Imum, Bapak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat, dan seluruh perangkat-perangkat gampông. Yang saya muliakan, yang saya banggakan, kepada kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang ka hadir nibak teumpat nyang mulia raya nyoe. Tak lupa pula takzim ma takrim yang sebesar-besarnya kepada Abon beserta Umi selaku pimpinan dayah yang geutanyoe cintai. Begitu juga kepada seluruh dewan guru yang telah ikut andil berpartisipasi untuk menyukseskan pendidikan-pendidikan aneuk geutanyoe. Tak lupa pula kepada seluruh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn mak jujur, seubeutôi jih malam nyoe lôn hana ingin jak dakwah keunoe mak. Karena malam nyoe lôn na majelis taklim. Karena nyoe adalah merupakan jadwal yang digeser daripada malam baroe. Lôn mak, walaupun neu meunoe jujur lôn peugah, lôn seubeutôi jih hana layak lôn dakwah inoe. Hana selevel geuh. Pakon neupeugah meunan Teungku? Nyang peurtama mak, ilôn teungoh lôn beuet. Ilôn teungoh lôn meurunoe ileumèe agama. Gohlom mampu dan gohlom siap jeuet keu mubalek. Man malam nyoe pakon nak dong keunoe Teungku? Ada tiga alasan. Yang pertama, lôn hadir keunoe ingin mengambil kesalehan nyang na bak kaum mak. Itu yang pertama. Yang kedua, ketaatan nyang na bak kaum ayah beutreun bak lôn. Begitu juga dengan semangat dan kekompakan aneuk muda nyang na lam gampông nyoe. Andai kata enteuk selesai dakwah, lôn keubah teumpat nyoe, lôn woe keudeh u dayah Ayah Sop, keusalehan, keutaatan, keubaikan nyang na bak ureuëng droeneuh beumeungalir keu lôn, keumudian meungalir keupada seuluruh santri nyang na di dayah Ayah Sop. Man andai kata enteuk na lôn peugah haba sipatah dua patah kata, tameulakée bak Allah Taala beuna manfaat, beubeureukat, beujeuet keu naseuhat. Andai kata malam beujeuet keu lampu nyang memberi sebuah penerang, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot nyang memberi sebuah keuhangatan, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa nyang memberi sebuah keuseuhatan. Manfaat dunia, manfaat akhirat, teuntée jeuet keu beukal di saat tawoe bak Allah Taala. Sigohlom lôn lanjutkan dakwah mak, ilôn ingin lôn peutanyong sikrek bak ureuëng droeneuh. Pakon mak, watée na acara-acara aneuk miet meunoe, rata-rata nyang trok keunoe bak teumpat dakwah ureuëng inong, pakon? Peue aneuk cém-cém nyoe aneuk ureuëng inong? Peue ayah aneuk miet ma aneuk-aneuk tok? Bak kuihi sang meunan. Kiban taneuk peugah teuma, tanyoe udeb bak akhé zameun, lakoe teuh lagée lakoe atom dum. Hana tanggong jaweueb meulimong. Nyoe teupeue aneuk, oh? Geutanyoe ureueng inong meunyoe hana ayah aneuk miet, na aneuk deuh? Oke, pertanyaan yang kedua. Siapa yang bertanggung jawab terhadap kesuksesan pendidikan seorang anak? Ibu atau ayah? Ibu. Ayah. Tahukah? Cupo-cupo mandum. Kegagalan akhlak seorang anak sangat ditentukan oleh kegagalan seorang ibu. Jika ibu itu artis TikTok, maka anaknya wajib menjadi generasi para TikTok-TikTok. Pakon aneuk geutanyoe uroe nyoe sibuk deungon handphone. Nyang dara-dara ka jeuet keu seleb, seleb TikTok. Mukat ubat jerawat inan. Mukat skincare, MS Glow. Kita teupeu-teupeu tanduk. Kenapa aneuk geutanyoe uroe nyoe meunoe akhlak? Jawabannya simple. Karena mereka melihat contoh tidak baik pada ibu. Mustahil anak menjadi anak yang baik, aneuk nyang gét, apabila ibunya tidak baik. Pakon? Karena ibu itu adalah peran terpenting terhadap pendidikan seorang anak. Sementara ayah, nyang jak u blang ka sibuk lam blang, nyang jak u glé ka sibuk lam glé, nyang jak u laôt ka sibuk i laôt, nyang mukat ka sibuk ngon mukat, nyang jak u kantô juga demikian. Sehingga seorang ayah jareueng takalon mampu geudidik aneuk, geureumpok didik aneuk, jareueng. Pakon? Karena seorang ayah itu adalah kepala keluarga. Namun kepala keluarga lawét nyoe badan sagai nyang na, ulée that. Pakon neupeugah meunan Teungku? Le that uroe nyoe mak, seorang ayah tidak lagi bertanggung jawab terhadap pendidikan anaknya. Takalon ayah pat, beungoh bak keudè kupi, cot uroe bak keudè kupi, suboh bak keudè kupi, malam bak keudè kupi. Memang beutôi-beutôi bos. Peurumoh pat, jak u blang mita raseuki hareukat, puwoe raseuki keu bos nyang na di rumoh. Maka teuh kupeugah ikée lakoe lagée lakoe tom salah. Nyoe lakoe gampông gob. Meunyoe gampông nyoe silông, alhamdulillah, luar biasa mak. Watée kukalon lakoe-lakoe nyoe mak, kon sang-sang na Saidina Utsman deuh bak meuda. Watée kukalon di balée jih sang-sang Abu Bakar, Ali, Utsman, Umar. Watée kukalon ya inong-inong nyoe sang-sang Sayyidatuna Fatimah. Ya kukalon ya agam-agam jih sang-sang Saidina Ali deuh bak mata aku. Seumangat geutanyoe, memang udeb di Tambun, tapi pikeran geutanyoe sang-sang i Dubai tinggai. Nyan inan habéh kupike. Takalon mak aneuk muda Tambun kiban seumangat-seumangat. Peue nan gampông? Hana spanduk-spanduk murah meusikrek likot. Ye, sabab geupike pané na ureueng dakwah ureueng toe na. Sabab ureueng toe geupike meurukok tan. Alah ka bak geupike lé gurée ka. Alah tahôi gurée nyang toe Yunan sabab toe ja. Alah buku je. Beutôi geupike dah. Tanyoe tika biasa meunan, geupike putra daerah geupike. Alah, alah gurée, mayang, mayang. Reuneuh santai mantong, alah. Mayang, lôn na rukok. Ka. Hana payah nak treun ku keuchik na bloe rukok lôn, hana payah. Nah, seumangat geutanyoe. Maka mak lôn keuneuk tanyong sikrek mak lam gampông nyoe. Ka. Hana kutanyong ilée. Maka mak, lôn jam sering lôn lewat-lewat rot noe mak. Lôn pike lam gampông nyoe mak, gampông maté. Lôn pike gampông nyoe hana ureueng. Am siji talewat, miseue jih hana ureueng bak keudè kupi, hana ureueng inan ikeue rumoh. Sabab mak, uroe nyoe na daerah-daerah kamoe ideh, meunyoe tajak jak lam gampông nyan, keudè kupi peunoh ju ngon aneuk muda inan. Nyang lungkop HP, lungkop HP. Nyang meunan, nyang main chip, main chip, nyang main game, main game. Alhamdulillah, aneuk geutanyoe uroe nyoe ka sibuk ngon lato-lato nyan. Hana that lalée lé ngon HP. Ikeubah HP maén lato-lato. Ka jeuet, ka manfaat bacut. Karena HP nyoe meunyoe sering tamaén nyoe, nyoe adalah bom waktu HP nyoe. Gara-gara HP nyoe sidroe peurumoh na lakoe meulapan boh. Gara-gara HP nyoe sidroe lakoe na peurumoh meunam boh. Ka kreueh ureueng inong ngon ureueng agam. Lakoe geuteubiet beungoh geujak koh eumpeuen leumo. Ijak ureueng agam laén u rumoh, ikoh peurumoh geutanyoe lé gob. Tatawoe geutanyoe jak koh naleueng leumo, peurumoh teuh bak kantô Satpol PP bak tacok. Gara-gara HP. Aneuk dara reuloh gara-gara HP. Ngon media TikTok nyan uroe nyoe habéh reuloh ureueng. Umbar aurat inan. Teumeunak-teumeunak inan. Aneuk miet bubena ulée jameun hana jeuet teumeunak. Seulama na TikTok ka paséh-paséh teumeunak. Quran hana garoi baca, teumeunak glah-glah. Lagée ureueng baleueh ludah geuleuhu. Glah jih teumeunak. Fake. I rumoh, gét that-gét tadidik aneuk. I rumoh, i rumoh, gét that-gét tadidik aneuk. Tapeurunoe aneuk cara peugah haba ngon adoe. Tapeurunoe cara peugah haba ngon aduen. Tapeugah haba, peurunoe peugah haba ngon yah. Tapeurunoe cara peugah haba ngon mak. Tapeurunoe cara peugah haba ngon ngon. Bai teubiet dari rumoh meureumpok ngon nyang hana akhlak. I rumoh hana ideungoe teumeunak. Trok u luwa, ireumpok aneuk gob nyang carông teumeunak. Akhé jih watée iwoe aneuk geutanyoe keudeh u rumoh, nyang dasar jih hana jeuet teumeunak, ka jeuet teumeunak. Maka lôn sabe lôn peugah, han seulamat akhlak aneuk miet nyoe meunyoe kon deungon pimpinan dayah uroe nyoe. Han teujamin akhlak aneuk miet meunyoe kon deungon peundidikan agama. Nyoe pat balai ka lheueh geupeugét lé Abon. Nyoe pat dayah ka lheueh geupeugét lé Abon. Cok aneuk titip keunoe. Batat-batat aneuk miet lam dayah berbeza deungon batat-batat aneuk miet di luwa dayah. Aneuk geutanyoe uroe nyoe rata-rata ka abéh carông, neukalon contoh. Neuk keunoe ék droe. Adik nyan keunoe. Adik. Rata-rata aneuk tanyoe ka carông. Nyang lagu-lagu bunoe soe po aneuk? Lagu-lagu nyang kheun keu keuchik bunoe soe po aneuk? Soe po aneuk? Aneuk geutanyoe ka nyoe. Nyang meuseulaweuet-seulaweuet nyan soe po aneuk? Na bangga aneuk-aneuk neuh meunan? Watée droeneuh ubit-ubit lagée jih na meunan? Hana kan, sadeueb lam ulée neuh kan? Aneuk geutanyoe uroe nyoe nasab Nabi ka jeuet ihafai, seujarah Rasulullah ka jiteu'oh, Quran BO ka jeuet ibaca. Geutanyoe aneuk ka lapan boh, Quran hana bereh. Teuwoe aneuk teuh, neuk jibaca Quran sigoe, mak simak, lateh, peue tasimak mak meujeuet neutan. Alah hana ikheun. Nyoe akui mantong, sadari mantong. Maka kana balée lagée nyoe, cok aneuk titip keunoe. Lheueh tatitip bék lagée ureueng boh mi ong deh bak pasai. Lheueh tatitip tatanyong, "Abon, kiban sinyak lôn na jeuet ibeuet?" Tatanyong bak gurée, bak teungku inoe, "Teungku, sinyak lôn kiban na batat-batat ih?" "Alhamdulillah, sinyak droeneuh kok brat carông." "Na batat-batat ih?" "Hai batat kiban, han batat aneuk miet, batée siat ai phok. Sanyong siat ai patah. Lam, lam, lam iun." Kran geupeugah lé Abon, watée tabuka kran uyueb itreun ié. Watée itu seumayang aneuk miet geutanyoe, watée tabuka kran ka keudeh ipo ié, irheng kran. Batée hana nyang hana bukah bak lubô. Mandum-mandum phai. Karena aneuk geutanyoe nyan lheueh itu seumayang, lirah gaki nyang meunoe icurut batée keudeh. Ka jak peuduek. Ilong aneuk dayah. Peukateun-peukateun nyan habéh. Keudroe kheun lom. Pane na gurée seumeubeuet bak Abon. Ka taupat gurée. Nyoe peugah lé beu dua kuntu. Sabab dia kalon wajah nyoe, wajah upat-upat gurée aneuk miet nyoe. Oh, nyang hana jeuet. Pane na tingkat padum uroe ka jak beuet aneuk lôn keunan, tapi akai lagée thot. Nyoe dum nan ka jeuet nyan. Maka mak bék risi, bék susah ngon aneuk batat-batat. Bah beubatat keudeh. Nan tupat beda aneuk batat ngon aneuk carông mak. Nyoe batat sidroeneuh. Nyoe hana batat. Dua aneuk geutanyoe. Susan saboh, Sepa saboh dua. Atau bèk lah, i Rusli ngon i Ruslan dua. Nyan i Rusli nyoe jih biasa jih. Asai ka ibeudôh éh beungoh, icok ju boh lulô itoh ju iék keudéh lam piréng beungan. Keudéh lam piréng kuto ju itoh iék. Takheun lé mak aneuk miet, "Hai neuk, bèk katoh iék keunan hai. Geudot lé ayah keuh." Beudôh ka ipiôh toh iék. Icok sikin ka itak-tak meja. "Hai neuk, bèk katak meja. Nyan meja ata kumutang idéh jinih, gohlom habéh kubayeue." Ka ipeuduek sikin. Keudroe na seupedo lé nan ka icèt-cèt bintéh rumoh. Icèt-cèt, icèt-cèt rumoh. "Hai neuk, bèk kacèt rumoh. Eh, hai, a keuh ka rayek meukawen ngon teungku bak dayah Ayah Sop." Keudroe ka ipiôh cèt bintéh. Na ieu i Ruslan bunoe idéh. Pai geutok. "Hai neuk, bèk ka gitu adoe keuh deungon maén." Tatham toh iék, itak meja. Tatham tak meja, icèt rumoh. Tatham cèt rumoh, ka igitu adoe. Nyan tanda aneuk geutanyoe carông. Meunyoe aneuk tinggi-tinggi, tajak u laôt nyoe, ho inoe, teumpat mita keureuja inoe pat? Laôt, u glé, ho lom? Jambo Bata. Tateubiet geutanyoe tajak bak Jambo Bata. Tacok aneuk tapeuduek bak leuen. Tapeuduek aneuk guli sineuk inan. Tatawoe geutanyoe aneuk guli nyan, jangankan inan giti-giti meucukéh that. Bai eu geutanyoe ai klik. Reuncana ineuk klik ka bunoe ka. Nyan tanda aneuk geutanyoe utak jih hana carông. Beuku lé. Peue sabab beuku? Karena hana seuréng tabi ASI geutanyoe keu aneuk. Maka jih ayah aneuk miet muphom maju. Nyan ta aneuk miet bèk taseurobot keu geutanyoe. Maka mak, watèe kukalon nyang muda inoe, nyang awak batot. Sang-sang kan Saidina Ali bak meudah. Man pat beda si Ali lam gampông nyoe ngon Saidina Ali sahabat Nabi? Saidina Ali masa sahabat Nabi mak memang ureueng ahli ibadah. Seumbahyang hana tinggai-tinggai, baca Quran. Ho nyang neujak beudakwah. Si Ali uroe nyoe kupi bak jaroe uneuen, cit bak jaroe wie. Teutajak lewat daerah nyoe meusipeuk ureueng bak keudè kupi na. Inan, inan lam teumpat. Ya. Eh, keunoe that droe. Droe ni. Oh, droe ni mantong, droe ni. Ya, keunoe, keunoe. Keunoe ju. Peugah ju. Oh man, koi di cok dompet saya deh lam dah. Ah, keunoe ya, keunoe, keunoe, keunoe. Hana upu ah. Ah, dua je ti, dua je ti. Ah, keunoe. Cok oi di beugah cok, keunoe, keunoe, keunoe. Eh, ju. Kalon aneuk droeneuh kiban gagah-gagah. Keunoe, keunoe. Ha, tu tilok lé. Ya, eh, keunoe, mak mi. Ha. Beutôi keunoe tu. Ha, beutôi. Beutôi mi. Beutôi mi, beutôi. Ha. Bi saleuem lé. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soe nan? Beutôi mi. Mi beutôi. Ka ujeuen na? Hana peue beuraya ku di bagah leuh. Beutôi mi. Ah, toh ujeuen beuraya bacut nak beureukat acara nak geuwoe ureueng. Ah, beutôi mi. Ka. Aneuk muda lam gampông nyoe peue malam beuet? Jumat. Malam Jumat. Na ijak? Droeneuh pat gampông neuh lé? Kan gampông nyoe? Ha? Ka. Nyan mak meunyoe ujeuen, meunyoe jeuet neuwoe, neuwoe, meunyoe hana jeuet neuwoe, neumita teumpat nyang hana buleuen. Ya. Ya meunan. Jadi, nyang ujeuen kadang bèk dong lam ujeuen, meunyoe jeuet neuwoe, ka keuh neuwoe, meunyoe hana jeuet neuwoe, neupreh pirang. Hai, ujeuen nyoe rahmat Allah Taala, hana pat geuté jih. Ka. Aneuk muda gampông nyoe na iweng-weng chip? Na. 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 Biasa jih bak keudè teuh iweng chip muda gampông nyoe. Nyan ka tan jadeh meurumpok péng sidroe. Kedai kopi. Ha, ka, ka, ka. Jok mi beukan. Ci sôk piah lé beugöt. Ha, soe nan droeneuh? Rifki Aulia Ramadan. Soe nan? Rifki Aulia Ramadan. Geumoi nak. Beutôi, beutôi. Beutôi. Mak pat na? Ka geuwoe mak. Lam ujeuen nyoe. Apa nama ka geuwoe? Bereh mak. Ayah na geujak keunoe? Mandua. Tiga geuwoe. Ujeuen. Ka. Pèlè beuh. Hana eu beureukat ka that trép ka hana ujeuen. Dah wai ni. Ha. Dah. Ureueng gampông nyoe peue malam beuet? Beutôi mi. Peue malam beuet? Malam Jumat. Na geujak? Na. Perangkat-perangkat gampông habéh jak? Hana. Ha. Beutôi, beutôi, beutôi mi, beutôi. Ka ingat ju peue nyang ka jaweueb, oi mong pleu. Ha, oi mong pleu. Ka. Peue malam beuet ureueng tuha gampông nyoe? Malam Jumat. Malam Jumat cit. Malam peue? Malam Lasa. Malam Lasa. Na geujak? Na. Le na peue le tan? Le na. Le na. Teungku keuchik na geujak beuet, Teungku keuchik nyan? Na. Na. Tuha peuet? Na. Tuha lapan? Na. Nyan meunyoe tuléh na kujok péng. Na. Ha. Alhamdulillah. Ka. Aci kheun doa makan lé sigoe. Beutôi, beutôi, beutôi. Pun peumaté. Ha, ka beutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa minum. Ai, hana pocok péng meunyoe meunan. Nyang ka hana péng droeneuh. Jok bagian. Beutôi, beutôi, mi, mak mi, mak mi, mak mi. Bèk gadong latu-latuan. Mak mi. Pakon putéh that dong tu. Mak mi. Mak mi. Ka. Ka. Alun mak mi. Ka göt. Göt. Göt buah nan mat. Ha. Mak beutôi. Lah padum jak kuliah? SMP, SMA. Oh, okey, SMA, wih. Ah, cok péng. Cok péng, mat lé. Tak jaroe ke cok péng lah. Bèk lagèe awak cok péng lah dapur bata. Ka. Aci kheun tiga anak-anak Nabi. Beutôi dua ni, dua ni. Sabab péng 50 seupôt dua. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, dua Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Nyan aneuk mi nyan. Droeneuh jeuet. Jeuet. Han kan? Maka jih lôn peugah, aneuk geutanyoe ureueng ka carông-carông. Berbeda ngon tanyoe jameun. Tanya, peuduek umi bele ka preh péng. Nyoe laén lé nyoe. Ka. Ha, cok ju, 50 sapo dua ni beuh. Peuleueh bèk geucok lé mak, geujak bloe skincare. Ha, ka. Idroe ni. Tolong, na lom na dua droe teuk. Dua droe ni inong, inong. Ya, ni inong. Ka. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah Taala. Oh, ka ureueng inong tanyoe. Ah, salah droe teuh tapeugah dakwah lam ujeuen. Ya. Droeneuh. Droeneuh. Boh keunoe ju. Keunoe. Pakat ngon sidroe teuk. Ha, keunoe ju. Keunoe. Oh, meunyoe adék abang, ha, tadi. Adék abang dua na. Boh ék keunoe. Nyan luweue lipat lé bacut bèk meugeulhö. Ho jak. Oh, ya cok ija lé. Ai, bèk habéh kayèe keunoe kèh na kuboh minyeuk moto. Ka. Duek lé. Duek. Ka. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, lôn malam nyoe tidak ingin berbicara panjang lebar. Hanya ingin menyampaikan sepatah dua patah kata yang tersimpulkan dalam hadis Rasulullah. Ada tujuh konsep kebahagiaan seseorang hamba, baik di dunia atawa di akhirat. Yang pertama, konsep kebahagiaan yang ditawarkan oleh Rasulullah adalah al-imamul adil. Adalah seorang pemimpin yang adil. Kita tidak berbicara itu seorang keuchik, seorang camat, seorang bupati, seorang gubernur, atawa bapak presiden. Ada seorang pemimpin yang sedang dilupakan kepemimpinannya oleh pemimpin itu sendiri. Siapa beliau? Yaitu seorang ayah. Ayah adalah pimpinan terbesar dalam sebuah rumah tangga. Seorang ayah menjadi gagal menjadi penduduk syurga, menjadi penghuni neraka, disebabkan oleh istri dan anak-anak mereka. Andai kata singoh tatanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, peue sabab lôn dalam neuraka? Seumeuntara lôn watée lam donya na lôn seumbahyang. Seumeuntara lôn watée lam donya na lôn jak beuet. Lôn na lôn mita iéleumé agama. Peue sabab lôn malaikat lam neuraka?" Maka geuseuôt lé malaikat, "Sebab yang menjadikan dirimu seorang ayah menjadi penghuni neraka, karena kalian menelantarkan istri dan anak-anak kalian, sehingga peradaban kehidupan ureuëng inong uroe nyoe mak jiôh daripada syariat." Takalon uroe nyoe mak, bék jiôh tapeugah. Misal jih na teujadi pesta perkawinan. Na pesta perkawinan neukalon. Ya, nyang inoe-inoe mak duek keunan, bék kosong that inan. Na keunan duek. Na ba kursi-kursi. Ya, keunan duek. Ya, meulakée bak Allah Taala. Meunyoe dakwah nyoe beureukat, beuraya ujeuen. Meunyoe hana beureukat, beupira ujeuen. Atau teubalek jih. Nyang meunan. Nyang meunan, eh? Ya. Ka lheueh duek beugöt? Ka. Ka. Ka nyak preh lé. Abang dakwah lé saat. Ka. Dari pat ka plueng nyoe? Rumoh pat? Nyoe, raya nyoe. Oh, sampai nyan. Ha. Ka. Maka hai ayah meutuwah. Kiban keuneuk peugah bak ayah teuma hana ayah nyoe. Ka jeuet nyan. Taniet ju nyan lakoe-lakoe bahagia. Uroe nyoe mak, sidroe ayah miris takalon. Taakui atau hana, tasadari atau tidak, seorang ayah uroe nyoe sedang menjadi korban. Pakon neupeugah seorang ayah korban, Teungku? Tidak sedikit ayah yang berjuang mencari nafkah untuk istri dan anak-anak mereka. Mereka terkorbankan amal ibadah mereka, terkorbankan pengajian mereka. Sehingga watée na majlis taklim, lakoe geutanyoe mak hana trok bak majlis taklim. Uroe Jumaat, mandum lakoe geuteupeue bahwa jak u masjid nyan wajéb, tapi lakoe geutanyoe hana trok u masjid. Miris lom takalon, Seumbahyang luho teungoh geukeureuja, seumbahyang asa teungoh geukeureuja, seumbahyang meugreb teungoh geuwoe keureuja, seumbahyang isya teungoh geumanoe, seumbahyang suboh silat geubeudôh. Limong watée, ma limong watée tinggai seumbahyang. Peue sabab seorang suami tinggai seumbahyang? Rata-rata bak geuharkat, rata-rata bak mita péng, rata-rata bak mita raseuki, sehingga geukorbankan akhirat demi kesenangan dunia yang bersifat sementara. Takalon uroe nyoe, bèk jiôh contoh. Lam gampông tapeugah majeulis taklim. Neukalon ureuëng jak majeulis taklim. Beurapa persen lakoe geutanyoe nyang na geujak beuet? Dan beurapa persen nyang hana geujak? Rata-rata gampông uroe nyoe, meunyoe tapeugah majeulis taklim, meunyoe na ureuëng 15 droe, meunyoe na ureuëng 10 droe, nyan pih geupike na bagi péng BLT malam nyan. Barô ramé ureuëng ie meulasah, na takhanduri, tasie kaméng, ramé ureuëng. Na tabagi péng meulasah, ramé ureuëng. Na tabagi aneuëk iték lam gampông, ramé ureuëng. Watée beuet. Peue na peugah teuma? Keudroe putra watée tatanyong pakon hana kajak beuet majeulis taklim? Hai kujak, karena gampông saboh macam. Peue urusan gampông ngon kah jak beuet? Hana tateupeue lé geutanyoe. Faktor teubeusa hana tajak beuet nyan kheueh sabab reuloh gampông. Karena geutanyoe watée hana tajak beuet ka rhot taupat peurangkat, ka rhot taupat keuchik, ka rhot tapeugah keu tuha peuet, ka rhot tapeugah keu tuha lapan, ka rhot tapeugah keu peurangkat-peurangkat gampông. Pakon? Karena geutanyoe hana iéleumé agama. Di saat geutanyoe na iéleumé agama ma, lidah nyoe hai tem meurangkaho upat gob. Karena mereka sadar, mereka tahu, sikrek taupat gob, ubena amal keubaikan geuhapus lé Allah Taala. Ubena pahala nyang ka lheueh geujanjikan lewat sebuah ibadah, mandum-mandum buyar dan sirna. Bèk neupike lé droe mangat that jeuet peurangkat lé. Gaji ubé ék asèe nyan, iteunak lé masyarakat han lheueh jak trôh. Diupat lé masyarakat han lheueh kupiah. Gaji ubé ék asèe. Tamat bak takue bajèe gob meureumpok sipéng deungon. Leubeh na. Ulôn geutanyoe ureuëng teut-teut bata. Maka watée kukalon, watée kujak keunoe, kukalon ureuëng inong di dalam moto full. Ilikot moto Chevrolet. Muka sang-sang ka keunong budak lumbôi 44. Padahai cit abée bata keunong bak muka. Watée talewat geutanyoe ta-eu lakoe teuh bak keudè kupi. Kupi nan lam glah. Rukok Luffman bak jaroe. Atau Surya lah. Atau Gudang Garam lah. Geudadah peurumoh geuh. Di ateueh moto geuh nak peutrön bata. Tatawoe geutanyoe nyang muka teuh mantong meuluhop ngon bata. Igeue lé lakoe ka bi péng 10 ribèe keuneuk jok ie. Maka jih kan hana geupeuduek taleuek bak ureueng inong. Meunyoe geupeuduek taleuek bak ureueng inong, lakoe-lakoe nyang na model lagèe uroe nyoe nyan siuroe 18 goe pih tataleuek. Lakoe hana tanggong jaweueb. Mita raseuki han tem sapeue han kheun lom, lawét nyoe hék that tamita raseuki. I peurumoh, neukalon keu peurumoh. Nyoe jameun ka lagèe nyoe peurumoh geutanyoe. Oh, ka lagèe nyoe. Oh, lagèe nyoe, hi ka lagèe ipoh lam darurat. Jameun hana meunoe peurumoh geutanyoe gleh-gleh, i keudeh lagak-lagak, i keudeh. Muka i putéh. Ukèe i lôn meukilat-kilat. Trok bak geutanyoe ngon abèe bata i uet ukèe. Neukalon muka na glowing. Pane glowing, bit geupike keu skincare hana ngon geujok jajan aneuk teungoh ijak sikula. Yah aneuk miet sika tampéng, deuh tampéng hana mita lom. Meukawen laén keudeh, muda-muda meunan lakoe. Tatimang lakoe meunan lakoe tan tanggong jaweueb. Beusadar jeuet keu lakoe. Geutanyoe pimpinan dalam sebuah rumah tangga. Mereka menjadi penduduk syurga disebabkan geutanyoe. Mereka menjadi penghuni neraka disebabkan oleh geutanyoe. Alhamdulillah, nyan peurumoh teuh. Kekurangan geutanyoe lakoe teutap geusaba. Tawoe keureuja, takheun lé geutanyoe lakoe. Dan nyan sigoe woe keureuja sit. Kapeugah kupi dua neuk, geuseuôt deungon kata-kata nyang leumbut, hana bubôk. Na tamubôk baroe taleueng bloe inan ateueh toplet. Geuseuôt sigoe teuk, hana saka. Kacok ié hangat dua neuk, hana lé ié lam dispenser kabeh. Boh katagong beuôk hana gas. Kaculok cok dispenser meuhan kuak bloe ié, hana token listrik. Komplit masalah. Na bubôk tan saka, na saka tan bubôk. Na bubôk na saka ka tan ié. Na ié ka hitem su'uem, hana udeb dispenser, kabeh token listrik. Maka droe nyang dara-dara, nyang muda-muda, nyang gohlom ka meukawen, ka bayang laju. Meukawen nyoe udeb lagée lam istana. Ka bayang ju lé droe keuh watée tameukawen geutanyoe udeb akan seunang. Watée taéh jeuet tapeuduek jaroe ateueh takue peurumoh. Kuto bajée na soe rhah, watée deuk teuh na soe magun. Ikah gohlom ka rasa. Token listrik ngon tabung gas meusigoe habéh, péng meusineuk tan. Nyang ka eu keuh bulée idong ka jeuet hana keureumpok koh lé. Teuta eu jiôh sang-sang nyan idong nyan kumis. Tapike lé geutanyoe kumis, teuta jak atoe, alah hai bang, bulée idong gob. Hana geureumpok koh. Pakon? Hana ngon koh. Na gunténg ka meugeuratan keunong ié jeuet. Geuneuk bloe laén, hana péng. Teubiet bak keudè kupi. Kabi rukok tibak. Ikheun bak ureuëng muka kupi, kapeugét ié saboh. Sira geubeudôh geukheun, katuléh julée bak bom barô. Eunteuk lheueh kupeutreun bata kujok péng. Bata-bata hana geupeutreun, ureuëng-ureuëng tameuho lé. Sabab geutanyoe ka jeuet tabiat. Bacut na péng, kajak bak supermarket, bak Sozoya. Jak healing keunoe, healing keudeh, watée mutang ka bak kios gampông. Maék tali. Ayah meutuwah, beusadar, beuinsaf beuh. Gasien lam donya hana peue-peue, akan berakhir dengan kematian. Kaya neutat-that lam donya juga berakhir dengan kematian. Nyoe sisa umu nyoe nyang geubi lé Allah Taala, na tapaké untuk ibadah atawa hana? Nyoe pat balée peungajian Abon nyang ka lheueh geupeugét untuk teumpat ibeuet geutanyoe. Na hareuta teuh, infak keunoe. Na peuleupasan tanah wakaf, leupaskan. Peureulée balée, peugét balée. Peureulée batée, bloe batée. Peureulée sanjo, jok sanjo. Bék lheueh tajok aneuëk u dayah. Mak, geulakée péng buleuen lé Abon. Hai, baroesa bang kujok, peue péng buleuen nyan Abon, peue geujieb minyeuk. Droeneuh neupike ju kan teubayang neumangat keudeh meunyoe na aneuëk biet-biet beuet i dayah, na péng bantuan. Aneuëk nyan na péng seudeukah. Aneuëk nyan na péng buleuen. Teungku, padum péng buleuen sibuleuen malée? 5.000. 5.000 pirak sibuleuen. Ka nyoe? Aci siat bagi. 5.000 bagi 30 droe, preh lé. Preh, preh, preh lé. 5.000 bagi 30. 10 pirak. 166 koma 6666666666 cukôp jai 6 barô 7. Takheun ju hanjeuet siuroe 200.000. Ai, 200 rupiah, 200 rupiah. Ka. Kilas balek. Aci kalon siat pat na hotel nyang ipeusewa sibuleuen 5.000 pat. Hotel toh kuna éh keunan kuna ba peurumoh-peurumoh ju kuinan ju kuéh kusewa ju hotel nyang 18 thon dalam maté. Pat. Ka. 5000. Tah. Skincare padum saboh? Menurut merek. Hana pakai. Sang-sang hana ukalon watèe neujak bak pesta. Asai kajak bak pesta nyan kan. Alah, teuh. Ka keunong bajèe nyang lagèe bajèe. Allah teuh. Han lheueh angén tantang. Beuh. Sabab ureueng inong lawét nyoe, rata-rata ureueng inong palsu tu. Bulèe mata palsu. Alis nyan nyoe, alis palsu. Bulèe mata extension nyan palsu. Oh, palsu. Boh lubô palsu. Dumpu-dumpu palsu. Alis muka palsu. Pink, oren, ungu. Hana maruah lé ureueng inong uroe nyoe. Patéh pih jeuet, hana pih jeuet. Meunyoe jak bak pesta nyan, rata-rata ureueng inong tan seumayang du. Preh dara barô gob, preh linto gob, peurumoh geutanyoe tan seumayang. Yai, takot li skincare bak muka. Aneuk nyan watèe jak nyang ka keunong tah tejek munoe kan. Aneuk nyan bajèe meutuwah nyan inoe rayeuk, inoe ubeuet. Inoe rayeuk. Aneuk nyan inoe ubeuet, inoe ka rayeuk lom. Aneuk nyan jak-jak ka laén ka munoe. Nyan tah nyang geutijik nyan meunyoe meugantoe meusipak, rubah tah, rhot, teubuka. Api son dalam. Nyan bak jak keuh. Nyan sabab nyoe hana meudakwah keu ureueng agam, lé ureueng inong lagèe kana ureueng inong tu. Nyan ho nyang jak keuh nyan tah nyan, habéh meugaya nyan. Tateupeue tan tah nyan. Neukalon. Alah wibawa lé. Nyan jak ju bak pesta gob nyan kan. Boh bu keunan nyan. Boh keunan ju. Boh bu, boh pucai, boh iték, eungkot sie muluh lom kan. Bacut singet langsung rhot keureupuk di tanoh. Aléh, cok sendok gob nyan pajoh bu, dua boh sendok sagai lé pajoh bu culok keudeh u yup meja. Watèe woe jok seudeukah 5000 pirak. Bu nyang jatah geupajoh lagèe nyan sidroe, lhèe droe ureueng. Keudroe ka geuculok u yup meja. Rhah jaroe ngon ié aqua. I rumoh neuwoe nyang eungkot bata neupajoh bu dan neurhah jaroe. Teuka trok bak pesta gob ka rhah jaroe ngon ié aqua, ka pajoh bu meunoe. Hana malèe. Hana malèe. Jak bak ureueng meuninggai hana samadiyah. Pakon hana samadiyah? Karena aurat. Nyoe jak samadiyah aurat. Meunyoe trok bak pesta, bebe rek. Nyan hana peue-peue. Upat gob, tho rukuk, hana peue-peue. Nyan kon aurat. Meunyoe bak samadiyah, aurat. Nyan uluk geutanyoe, ureueng inong ureueng. Alhamdulillah, keu ureueng inong gampông nyoe, ureueng inong gampông gob idéh langèt. Hai meunyoe geutanyoe pajan tareumpok meugaya droeneuh. Hantom tho idong teuh dari abée bata nyan. Tawoe dari bata ka tajak u glé, tawoe i glé ka tajak u laôt. Hantom teupiôh. Maka jih keunoe teuh cerah-cerah. Gèt ukèe jaroe, ka brôk ukèe gaki. Brôk ukèe gaki, ka gèt ukèe jaroe. Meujan-jan ukèe jaroe ngon ukèe gaki sigoe brôk, gèt meudua hana peureunah. Peue peurumoh gob? Di mana, Bang? Ada di Tambua. Jemput adik, abang, adik udah siap dinas. Jak cok, lalau ujeuen jak cok, peurumoh woe keunoe Tambua. Mang geutanyoe, pajan na tom tatelpon lakoe teuh, "Bang, jemput adik." Pane na tom, sigoe tawoe. Igeuh nyang geuwoe bak dapu, geutanyoe pih bak dapu. Pajan teureupot telpon ngon nyang tu ya cok. Nyang peureulèe lôn neuk peugah peue ta. "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum aduwwal lakum." Beukateupeue lé droe keuh hai aneuk meutuwah, hai ayah meutuwah. Harta, takhta, pangkat dan jabatan kerap membuat fitnah bagimu. Hati-hati. Dulu geutanyoe ureueng agam sigohlom tameukawen ka teumaktub mungken dalam ileumèe Allah. Geutanyoe akan jeuet penduduk syurga, meusapat bersama Rasulullah. Di saat ka lheueh tameukawen, ada tanggung jawab besar di bawah pimpinan geutanyoe. Mampukah tadidik ureueng inong tanyoe menjadi penduduk syurga bersama geutanyoe atau tidak? Karena kadar kesuksesan seorang ayah di saat mampu geudidik peurumoh geuh menjadi penduduk syurga. Maka droeneuh peurumoh, watèe geudidik lé lakoe bèk kreueh urat takue. Bèk asai ka iwoe lakoe. Pane neuwoe, inoe han neuwoe, ram deh ka siat teuk, hai neuwoe keureuja. Ma pakon inoe han neuwoe? Biet-biet droeneuh lakoe hana utak. Ram deh ka neuwoe teulat lagèe nyoe, ka neupuwoe eungkôt-eungkôt saboh tumpôk, hana péng. Ma peuti neupeugah keureuja, angkeuh péng na, ma hana ijok. Droeneuh meunyoe keu lôn siat hana, kadang keu janda teuh rabeh. Ka rôh keu janda gob. Sabab tanyoe ureueng agam ka jeuet tabiat meunan. Memang nyoe keuh. Nyan meunyoe peugah haba ngon janda gob kan. Pane tawoe. Meunyoe geutanyoe peurangkat gampông ka lheueh cok péng BLT. Nyan meunyoe ngon janda jih. Nyang cupo-cupo ka tuha, ka lansia nyan, gasien-gasien ekstrem bacut. Atau ka lansia, atau na cacat untuk seumur hidup. Meusoe tanyong tang péng BLT. Ulôn geutanyoe ka tuha, pinyueng ka kleuh. Jadi peugah haba hana gét rôh lé. Meutanyong that, ka lheueh kacok péng BLT, hana soe tanyong. Jak jok sagai u rumoh. Tapi meunyoe janda-janda saboh aneuk jih, siat geutanyong. Ka lheueh cok péng BLT. I janda nyan ka tho lidah-lidah hebat jaweueb.